Yo soy Nacho Aceves. Mi nombre es Carlos Telles, estamos en Fish Ships, en sí, Fish and Chips. Esto empezó como un proyecto tanto de Nacho como mío. Destinado para este momento de pandemia, enfocado principalmente en el delivery. Sé que mucha gente al momento de pensar pescado dice, pero como está empanizado, la neta, es un monchis súper rico. La tártara que hizo mi socio Nacho, la neta le quedó espectacular. Lo hacemos al momento, lo enharinamos, lo freímos, lo servimos para que lleguen en las mejores condiciones. Hemos hecho pruebas de 45 minutos y 1 hora y llega el producto con esa consistencia crispy que queremos. De 200 menús que presupuestábamos y lo decíamos como que eran bastantes, dijimos, si nos va muy bien vamos a vender 200 menús. Vendimos 580, casi 600 menús en una semana. Para todo necesitas un sistema. ¿Por qué? Necesitas saber cuánto vende, necesitas saber tus costos, necesitas saber muchas cosas. Tuvimos una buena alianza con Parrot en ese sentido, porque nos ayuda a integrar un poco todas estas herramientas en un solo dispositivo para que se nos vayan a nuestro sistema. Entonces necesitas un aliado que te diga, mira, aquí está el Delivery App, o aquí está esto, y viene esto, y viene el otro, y mira, ahora hicimos esto. Es la clave que creo que yo vi en Parrot para tomar la decisión de usarlo, ¿verdad? Nos pueden contactar tanto por Instagram, por Facebook, las plataformas que son Rappi, Uber Eats, por WhatsApp y por teléfono. La verdad, se están perdiendo del mejor pescado empanizado de Monterrey, del mejor Fish and Chips. Y esperemos que sí estén en muchos lados, no solo aquí en Monterrey, sino esperemos que en el resto de México.